どうも、勝手に電力2.0に始めたいと思います。今日1112回目というところで、これ実際にですね、この住宅太陽光プラス蓄電池っていうところが、住宅太陽光だけですけれども、住宅向けで実際住友林業さんがインドネシアっていうところで、戸建て分譲みたいなところやられると思うんですけれども、ここらあたりですね、せっかくなんでこの JCM みたいなスキームは使えないかなと、こういうことで、例えば PPA 第三所有モデルみたいな日本で今から流行っているようなモデルをある意味輸出していったり、そうすると蓄電池産業だとか、パワーコン産業というところがまだ日本が残っている部分もあるので、この後いち早く入れていくっていう意味でですね、実際に大規模になってくるとどうしてもコスト競争だとか、大規模の、生産性の向上みたいなところになってくるので、どちらかというと細かい蓄電池制御だとかいうようなところが入る方がいいのかなと思うので、この日インドネシアの住宅 PPA みたいな観点からですね、まずは JCA からある意味その規格を入れていくっていう観点からですね、やれたら面白いかなと思って、ちょっと妄想的に話をしたいなと思っています。まず、伊藤忠さんの事例で法人向けだった太陽光パネルを活用した二酸化炭素排出削減の取り組みと、もう2017年の8月ぐらいにですね、伊藤忠商事株式会社は、提携イオン、モール、インドネシアとインドネシアの二国間プロジェクト GCM に参画し、インドネシアに新しく出展されるイオンモーレジャカルタガーデンシティの屋根にパナソニック社製の太陽光パネル及び蓄電池の設置を通じて、二酸化炭素の排出削減を目指しますと。インドネシアの商業施設最大規模の太陽光発電となり、太陽光発電電力は店舗の照明設備へと供給されます。また、昼間の余剰電力は蓄電池に充電し、夜間に使用します。電池を導入し、余剰電力を有効活用することにより、年間で約550トンの二酸化炭素排出削減が見込まれます。JCM とは日本が推進しているカーボンオフセットの枠組みであり、途上国への温室効果ガス削減のための技術や製品、サービスを提供することで、削減量の一部を日本の削減物としてカウントすることができるということで、日本にとってもいいんですよね。で、移動中商事は今後も国内外での分散型及び自家消費型太陽光発電ビジネスを積極推進することで、地球温暖化防止の環境保全にも配慮し、循環型社会の形成に貢献していきますということで。実際事業主が、伊藤忠とこのイオンモール、ペテイオンモールのインドネシアと。で、実際機器の製作者が日本のパナソニックさん。で、施工業者がこの富士古川 EC インドネシアということで、やっぱり日本の関連企業。で、実際に建設地もジャカルタのところで507キロワットをやっていると。実際にこの屋根上に置いている。まさに日本のイオンでやっているようなところですよね。そういうようなところをインドネシアでもやっているというような状況ですと。で、実際にこのダグみたいな施工業者とこの機器メーカーでオールジャパンみたいな結構の体制でやっていると。で、実際にじゃあどういうスキームだったのか、この、JCM のプロジェクトデザインというところ、ドキュメントのフォームを見てみましょう。プロジェクトディスクリプションで、タイトル of the JCM project ね、installation of solar power system and storage battery to commercial facility。まさにこのコマーシャルファシリティに太陽光と実際にストレージ、法人に入れていくので、実際にここを住宅にしていくっていうのも一つ手としてあるんじゃないかなと。General description of project and applied technologies and or measures. The proposed JCM project aims to reduce CO2 emissions. CO2 の減らすを目的です。by introducing a total of 500 kilowatt solar photovoltaic PV system combined with 111 kilowatt-hour storage battery system at Ilomo, Jakarta Garden City. The PV system is installed on the rooftop of the mall, and the storage battery system is installed at the ground of the mall area. During the daytime, power generated by the PV module is charged to the storage battery system for the nighttime use, while its surplus power replaces grid electricity for power to the mall lighting system. During the nighttime, power is discharged from the storage battery system for the power part of the mall lighting to replace the grid electricity ということで、実際に蓄電池を昼間に充電して、夕方とか夜に吐き出していくみたいなところですよね。で、実際にこの location of project including coordinate ということで、まずカントリーは The Republic of Indonesia、インドネシアで、リージョンというのがジャカルタキャピタルスペシャルリージョンということで、ジャカルタ特別ということで、シティがジャカルタシティですということですよ。で、ネームオブプロジェクトパーティスペントで、実際参加者は誰かとイオンモールと移動中コーポレーションです。で、デュレーションというところで、実際にスターティングデートオブプロジェクト始まるのが2017年の9月30日から始めますと、Accepted Operational Lifetime of Project で3年と6ヶ月とかかるようなプロジェクト。Contribution from Japan. The proposed project was partially supported by the Ministry of Environment, Japan MOEJ through the financing program for JCM model project, which provides the financial support of less than half of the initial investment for a project in order to acquire JCM credits. The facility is introduced at the project site by the Japanese project participants. The Japanese project participants transferred the technology through conducting training on operation and maintenance at the time of trial operation, application of an approved methodology, IES,
selection of methodology and selected approved methodology number ということで、実際の方法論ということですね。この JC の ID の AM017 というところがあるので、まさにこの方法論をうまく変えていって使っていくことでできるんじゃないかと。で、explanation of how the project meets eligibility criteria of the approved methodology ということで、eligibility クリタリアが4つありますと、基準ですね。で、description specified in the methodology メソッドの、記述と project information ということですよ。で、Creations 1、the solar PV and storage battery system are newly installed. 新しいものをちゃんとインストールしてねと。The solar PV system and storage battery system of the project are newly installed. 一緒ことですね。Creation 2. The PV module are certified for the design qualification IC61215. ある意味その IC の基準にちゃんと載ってたものを入れるようだとか、Safety qualification もちゃんと IC の基準に載ってるよということですと。The installed PV module has obtained a certification of design qualifications and safety qualification っていうのをちゃんと知ってますよと。で、Criterion 3で、the equipment to monitor output power of the solar power system and irradiance is installed at the project site ということで、Solar PV データローガーちゃんと RBB のやつを入れるらしいですね。is installed to monitor, ちゃんとモニターできてます。Output power of the solar PV system and irradiance sensor is installed at the project site. で、Creation 4ってことで、Criterion 4で、in the case of replacing the existing storage battery systems, a plan is prepared in which mercury used in the existing storage battery system is not released to the environment. Execution of the prevention plan is checked at the time of verification in order to confirm that mercury used for the existing one placed by the project is not released to the environment. The proposed project does not replace the existing storage battery system. The newly installed battery for the project will not be released to the environment complying with the Indonesian regulation. ちゃんとインドネシアのレギュレーション沿ってます。Generation、次、プロジェクトエミッションでちゃんとエミッションは Generation of the Electricity for PV System で GHG は何も出しませんよと。The figure of all emission sources and monitoring points relevant to the Jcm project ということで、実際にデイタイムはちゃんと太陽光でエネルギーパワージェネレーションをちゃんとしてチャージをちゃんとしていきますよ。で、あとはここのモールのライトニングシステムに使っていきますよっていう状況。だから実際にこの太陽光の自家消費の分と PLA のグリッドから来た分があります。ナイトについては実際にグリッドと蓄電池からのディスチャージっていうところで使っていくというような状況です。で、Estimated Emission Reduction GI で2017年から稼働し始めるので、17年から21年ぐらいまでちゃんとこのぐらいの Estimated Emissions っていうことでちゃんと見積もりで実際に昨年のこの Estimated Emission Reduction ということで、ここの103だとか398、305、398、99みたいなところでちゃんと減っていくと。基本的にはだから太陽光の分の CO2 をゼロというふうに見なしているという状況です。で、Environment Impact Assessment で Legal Requirement of Environment Impact Assessment for the Proposed Project で実際にアセスメント、基本的にインパクトアセスメントがノーですよ。Local Stakeholder Consultation and Facilitation of comments from local stakeholders. ローカルステークホルダーとちゃんと調整しろよって話ですね。And the project participants identified the local stakeholders as follows, accommodating the suggestions by the Indonesian Jcm Secretary at the PT Ion Mall Indonesia と Ministry of Energy and Mineral Resources エネルギー公務支援省ですね。Coordinating Ministry for Economic Affairs 実際に経済省みたいなんですね。で、デカイですね。デカイジャカルタプロビンスガバメント。ジャカルタの州政府みたいなですね。Environmental Agency ということですね。The local stakeholder consultation LSE was conducted as follows with the attendance of above mentioned local stakeholders ちゃんとこういう時に打ち合わせコンサルティングのミーティングとプロジェクトサイトのツアーをしてますよというふうになってます。The summary of comments received and their consultation ということで、ステークホルダーでまず、ジャカルタのプロビンスパル。行政からは、How long is the lifetime of the battery? バッテリーのライフタイムはどのぐらいかと。The project participants answered that the battery performance guarantees for 10 years and the battery lifetime for this application will be 15 years. No further action is required regarding this matter 10から15年ですね。What is the disposal process of the battery after use? 背景をどうするんですね。The project participants answer that the facility employs lithium battery and the disposal process is the same as that
of batteries commonly used for laptop computers. For example, where disposed batteries are delivered to registered battery collectors. Then, recyclable materials or parts are recovered, while other materials or parts are disposed complying with the law and regulation to avoid damage to the environment. No further action is required regarding this matter. ということで、実際にちゃんと使えるものはリサイクルして、そうじゃないものもちゃんと法律にのっとってやっていきますよということですね。で、次がまさにこのあれですよ。ID の AM017 っていう方法の Joint Credit Mechanism。まさに Jcm の Approved Methodology ID AM017。Installation of Solar PV System and Storage Battery System. Title of the Methodology. Installation of Solar PV System and Storage Battery System. バージョン10ですね。Terms and Definition ということで、まずは Terms 何を使うかというと、Solar Photovoltaic System、PV システムと Storage System というバッテリーシステムを使います。And Electricity Generation System, which converts sunlight into electricity by the use of photovoltaic PV modules. The system also includes ancillary equipment such as inverters required to change the electrical current from direct current DC to alternating current AC. DC から AC に変えていきますよと。And the storage battery system, which is consisted of power converter and connected group of battery cell charges and discharges this cell by converting electrical energy into chemical energy. で、ちゃんと、この辺定義をしてるわけですね。Summary of methodology で、サマリーですね、実際メソッドで、GHG emission reduction measures。GHG エミッションの減り具合をどのぐらい測るか。Displacement of grid electricity and captive electricity by installation and operation of solar PV system and storage battery systems. Calculation of reference emissions. Reference emissions are calculated on the basis of the amount of the electricity displaced by the project multiplied by either one, conservative emission factor of the grid, or two, conservative emission factor of the captive diesel power generator. And calculation of project emissions. Project emissions are the emissions from the solar PV system and the solar battery system, which are assumed to be zero. Monitoring parameter. The quantity of the electricity generated by the project solar PV system and charge and discharge amounts of the storage battery system as necessary depending on the selected option. For calculation of reference emissions. Eligibility criteria. This methodology is applicable to projects that satisfy all of the following criteria. One, the solar PV system and solar battery system are newly installed. まずは新しいの入れるよと。さっきと一緒ですね、多分。Criterion 2, the PV module are satisfied from design qualification and safety qualification. ちゃんとデザインしようと、安全性をちゃんとクオリフィケーションしろよと。Criterion 3で、the equipment to monitor output power of the solar PV system and irradiance is installed at the project site. ちゃんとモニタリングしろよと。Criterion 4, in the case of replacing the existing storage battery system, a plan is prepared in which mercury used in the existing storage battery system is not released to the environment. Execution of the prevention plan is checked at the time of verification in order to confirm that mercury used for the existing one replaced by the project is not released to the environment. エミッションソースで GHG タイプということで、実際に consumption of electricity, captive electricity が CO2 ですよ。Generation of electricity from the solar establishment and calculation of reference emissions. The establishment of reference emissions and the default emission factor is set in a conservative manner for the Indonesian regional grid. The emission factor is calculated based on the conservative operation margin that reflects on the latest electricity mix, including low cost, mass plan LCMR resources for each regional grid in Indonesia during the year 2013 to 2015, and refers to the conservative emission factor of each fossil fuel power plant in order to secure net emission reductions. The conservative emissions factor of each plant are calculated as 0.795 ton CO2 megawatt hour from 4 coal-fired
power plant and 0.320 ton CO2 megawatt hour for gas-fired power plants based on the survey on heat efficiency of the power plant. Indonesia. The emission factor for diesel power plants is calculated as 0.533 ton CO2 megawatt hour based on the default heat efficiency of 49% and the efficiency level which is above the value of the world's leading diesel power generation. ある意味どのぐらいのベースラインみたいなところを書くときに重要なところですね。In case the PV system in the proposed project activity is directly connected or connected via an internal grid, not connecting either an isolated grid or the captive power generator to a nation regional grid, PV case 1, the value of operating margin including LCM resources using the best heat efficiency among currently operational plants in Indonesia for the calculated emission factors of fossil fuel power plants is applied. だから、まずはね、保守的に見るために、ある意味効率をよく見せるんですね、実際のベースライン。で、the emission factors to be applied are shown in column emission factor for PV case 1 of table 1 of the additional information. In the case, the PV system in a proposed project activity is connected to an internal grid connecting to both a national, regional, and an isolated grid and a captive power generator, PV case 2, and the lower values between emission factors as shown in section 1 and the conservative emission factors of the diesel-fired power plant of 0.533 ton CO2 megawatt per megawatt hour is applied. The emission factor to be applied for PV case 2 are shown in section 1. In the case that the PV system in the proposed project activity is only connected to the internal grid connecting to an isolated grid and a captive power generation, PV case 3, and the emission factor of the diesel generator calculated by applying the efficient heat efficiency of 49% and efficiency level which had not been achieved yet by the world leading diesel generator is applied, which is set as 0.533 ton CO2 per megawatt hour. The result of calculation for emission factors to be applied for each case is shown in section 1. The calculation of reference ということで、ちゃんと実際に計算方法までかなり規定されているんです。先ほどの数値っていうのもちゃんと、保守的にちゃんと見て少なくベースラインから排出量というところで出て、あまり多く見積もりすぎないようにちゃんとなっているという状況です。しかもかなりオプション1、2、3からかなりいろいろ計算をちゃんとやられていますというところです。で、実際カルクレーションプロジェクトエミッションでちゃんとthe project emission during the period で実際にゼロとなっています。で、実際カルクレーションオブエミッションリダクションは実際に、今まで使った排出量から実際に太陽光を使った P0 っていうところでちゃんとでしているという状況です。なので、この EPRP というのは Emission Reduction During the Period っていうのがちゃんとこの RE の Reference Emissions During the Baseline になるところから P で Project Emission During the Period のキーで出ていると。で、Data and Parameter Fixed EX and the source of each data and parameter fixed EX and is listed as below. で、まずパラメータはどれかというと EX の RE というのがreference CO2 emission factor for the project system. The value for EFRE is selected from the emission factors based on the national regional grid or based or isolated grid and a captive diesel power generator in the following manner. In case the PV system and storage battery system in the proposed project activity are directly connected or connected via internal grid not connecting to either an isolated grid or captive power generator to a national grid, EF is set as follows. ということで、実際にちゃんと設定もされて、それぞれのグリッドごとに設定されているのがこれ結構面白いです。だから、ちゃんと効率がいいところと効率が悪いところっていうのがちゃんとあったりするんですね。で実際にこのソースということで、The default emission factor value is obtained from the study of electricity system in Indonesia and heat efficiency of the world-leading diesel generator. The default value divides if deemed necessary by the JC. というところで書いています。で、in case of the PV system and storage battery system in the proposed project activity that are connected to an internal grid connected to a both national and regional grid and captive power generator, EFRE is set as follows. ということで、ちゃんとそれの場面で書いてあります。In the case of the PV system and storage battery system in the
proposed project activity are connected to an internal grid which is not connected to a national regional grid and only connected an isolated grid. まさに独立型とですね。and a captive power generate、is 0.533 トン。これ、ディーゼルのところの代替ということで、アプライってことですね。で、実際に LR、loss ratio of charge and discharge on the project storage battery。で、バッテリーですね、LR というのは can be calculated by the following equation ということで、Specification of the Project Storage Battery System J からっていくと。そんなような形ですね。もうかなり方法論とかも、実際にこれ法人だけじゃなくて、おそらく住宅よりもちゃんと適用できるような状況になっている。ただ、実際に大量の情報を処理していくので、DX みたいなところがめちゃくちゃ必要になっていくので、出していくデータっていうところがですね、いかにこう集計しながらやっていくのかみたいなところがですね、ある意味 DX 化によって、あるいはクラウド化によってですね、うまくやっていくことでやっていけると思いますし、実際に系統安定化への、ある意味貢献度みたいなところも実は、例えば再エネをたくさん入れれるようになるっていう意味でも、実は再エネへの貢献度っていうところは大きいと思うので、このあたりをどう評価していくかっていうのが、ぜひ出てきたら面白いかなと思います。以上です。